Oh, sige. Go! Pwede na kami. Naanod talaga. Ay, natumba? Sorry, sister. Ay, di ka kadali. Remembrance mo kan Uncle Birthday. Pagod cellphone. Ano, no? Okay na. Okay na. Yung kanan may tubig, baso? Yung mula sa doon, tubig. Ayaw, yung kanan may Hoy, ayaw pagkadto. Didi na, didi, didi na, dapit, hoy. Sugad, maanod ka nga di. Wow. Oo. Oo. Ay, nadala. Taano, Tigalo? Bisan nakaputak para sa. Oo, ibutang na gusto na. Grabe, oh. Kita, tama na. Oh, nakapot na ako, baras. Grabe. Bye. La, larom na iton dida, Juby. Mami, may anod man na ito. Maanod, may anod ka na. Ito, makanuman nila pagkuan dito, pagtupad. Wow. Ay, ayaw pagkadto, inaano ka. Halarom na dito. Makusog na dito. Dida la. Oo. Pwede, ma. Video ka, video. Ano, ano man, ano pa rin? Ayo. Maanod kita. Naanod na kami. Yeah, bye-bye. Bye-bye. Nagkarayo na. Masunog. Masunog balit. Dito, bot nga butong ko, ano? Ato ni pa dito tubig niyan, dito. Dito? Nabali ito. Mer, paanod nga di, paanod. Oh, kay naka-video. Padi ka di. Bahin kumita malutaw nga pag binidyo. Dito, ana, dito, banwa. Ayaw, ganito, babaw. Kami di mara maglangoy, dili. Mara maglangoy. Makulog ka na. Matakas yun. Kay wala ka man kakaptan, nag-ubos, laro. Kasi alam niyo, kinani. Wala niyo beach nga masulog. Ani na diwa. Ato ka, pupurukat, tulay. Sulod. Uda dito, di ka na malangoy. Siniring ka na. Santo. Ano, Bina? Aray ka kadi. Yukatain. Yukatain. Hindi ka na dito, hindi, dito na. Lumakoy ka nga rin, tipakadto ato ka daan pupuro. Pinagmitan mo, ada, ano? Oo. Ano? Makakasulod. Pagkuha nini tiya tao, maudong na niya. Pag, kasi matamis na, matamis na paglubas. Natumba.